Аалҷыбай, любитель ходить в гости. Аалҷыбай ипчі, любительница ходить в гости к соседям. Аар, первое, пчела, пчелиный. Сӧл аары, степная пчела. Тайға аары, таёжная пчела. Аар чіли ыылазарға, гудеть как пчёлы. Аар инезі, пчелиная матка. Аар тігені, пчелиное жало. Аар ырайы, пчелиный рой. Аар чуғы, прополис. Тӱктіг аар, шершень. Чылас аар, оса. Аар, второе значение. Тяжёлый, увесистый, увесисто. Аар артынҷах, тяжёлый груз. Тяжёлый, трудный. Аар тоғыс, тяжёлая работа. Аар чол, тяжёлая, изнурительная дорога. Трудный путь, тяжёлый, опасный. Аар ағырығ, тяжёлая, опасная болезнь. Аар кӱн, тяжёлый день, например, для больных. Аар паалығ, тяжёлое, опасное ранение. Тяжёлый, неприятный, мучительный. О чувствах, мыслях. Аар сағыстар, тяжёлые, мучительные мысли. Тяжкий. Аар пыролас, тяжкое обвинение. Тяжёлый, неудобоваримый, о пище. Тяжёлый, обидный. Аар чоох, тяжёлые, обидные слова. Тяжело, увесисто. Кӧдірерге аар, поднимать тяжело. Тяжело, трудно. Аар тынарға, тяжело дышать. Тяжело, опасно. Аар паалығладыбысхан, он тяжело ранен. Тяжело, неприятно, мучительно. Чӱрекке аар, на сердце тяжело, тяжко. Аар кӱн кӱннирге, испытывать лишения. Аар сӧӧктіг, беременная. Аар хабарға, надорваться, надсадиться. Аар чӧрерге, быть беременной. Аар кізі, тяжёлый человек. Человек с тяжёлым характером, скряга. Аар тілліг, косноязычный, тяжело говорящий о ребёнке, злоязычный. Аар чӱзінніг, с грубыми чертами лица. Аар холлығ, с тяжёлой рукой. Аар кӧрістіг, с тяжёлым взглядом. Аар азахтығ кізі, по суеверным представлениям, человек, с ногами которого приходят болезни. Аар, наречие. Дальше, подальше. Аар пар, отойди, иди прочь. За пределами кого-либо, чего-либо, по ту сторону кого-либо, чего-либо. Аалдаң аар, по ту сторону аала, за аалом. Аар айланарға, отворачиваться. Аар айланыңар, отвернитесь. Аар даа чох, пеер дее чох, ни туда, ни сюда. Аар даа чох, пеер дее чох кізі, нерешительный человек. Ни рыба, ни мясо. Аар чох, пеер чох поларға, быть в нерешительности. Аар айланза, ай осхас, пеер айланза, кӱн осхас. Повернётся туда, подобно луне, повернётся сюда, подобно солнцу, о красивой женщине. Син аар одыр, мин синің орныңа одырим. Парчатхан аттың ізі. Загадка. Ты сядь подальше, а я сяду на твоё место. Следы идущего коня. Аар, четвёртое значение, частица. Уж, ладно уж. Че, пар кил аар. Ну, сходи уж. Чарир аар, ладно уж. Алар. Ладно уж, бери. Аралар. Аринцы. Одно из названий бывших хакасских племён. Ара кізі, аринец, аринка. Ара чон, аринцы. Аралар чуртаҷаң чирлер. Земли, где жили аринцы. Арда, частица. Очень. Арда майхтым. Я очень устал. Совершенно, совсем. Ол арда пасха. Он совсем другой. Арда прай кӧй тур. Он весь горит. Арда саба. Совсем не так, неправда. Арладарға, арлат. Арлирға, сваттарға чахсы арлаттым. Я был хорошо принят сватами. Арлазарға, арлас. Арлирға, уважать, почитать друг друга. Угощать, почивать друг друга. Сыйлазарға. Худағайлар арласчалар. Сватья почитают друг друга. Сватья поддерживают хорошие дружеские отношения. Арланарға. Арлан, сагайская, испражняться. Арғыланарға. Арлас. От арлирға. Уважение, почтение. Арлазым читірчем. Я выражаю своё почтение. Улуғ арласнаң тузаланарға. Быть высокоуважаемым. Арластығ, уважаемый, почитаемый, похвальный. Арластығ кізі, уважаемый человек. Арластығ нанҷылар, уважаемые друзья. Арластығ пічік, похвальный лист. Арлаттырарға, арлаттыр. Понудительное от арладарға. Арлирға, арла. Уважать, почитать, ценить кого-либо, что-либо. Улуғларны арлирға. Уважать, почитать старших. Арлапчатхан кізім. Человек, которого я уважаю, ценю, почитаю. Угощать, почивать кого-либо. Аалҷы арлирға. Почивать гостя, чествовать кого-либо. Ойынҷыларны арлирға. Чествовать артистов. Аарлығ. Дорогой. Аарлығ маймахтар. Дорогая обувь. Ценный. Аарлығ книгалар. Ценные книги. Аарлығ чӧп. Ценный совет. Драгоценный. Аарлығ тастар. Драгоценные камни. Милый, дорогой, уважаемый, почётный. Аарлығ аалҷы, почётный, дорогой гость. Аарлығ арғыс, дорогой товарищ. Аарлығ палам, моё милое дитя. Аарлығ пӧгін, почётная задача. Дорого. Аарлығ турча, дорого стоит. Аарлығ, второе значение. Имеющий пчёл, изобилующий пчёлами. Аарлығ колода, колода с пчёлами. Аарлығ чирлер, места, изобилующие пчёлами. Аар-пеер, наречие, туда-сюда. Аар-пеер сабыларға, качаться, болтаться, колыхаться, из стороны в сторону. Шататься при ходьбе, переносное, быть непостоянным в чём-либо, сомневаться в чём-либо. Слоняться без дела. Аар-пеер чӧрерге. Ходить туда-сюда. Аарсирға. Аарсы. Чувствовать усталость. Недомогать, ощущать тягость. Ууҷа кізі аарсыпча. Бабушка чувствует усталость. Пала аарсыпча. Ребёнок недомогает. Аарсынарға. Аарсын. Возвратное от аарсирға. Чувствовать недомогание. Мин пӱӱн арсынчам. Я сегодня чувствую себя неважно. Тяготиться кем-либо, чем-либо. Палаларнаң арсынарға. Тяготиться детьми. Кізінің чоохтазарынаң арсынарға. Тяготиться разговором. Затрудняться в чём-либо. Кӧні нандырарға арсынчам. Затрудняюсь дать прямой ответ. Арсындырарға. Арсындыр. Понудительное от арсынарға. Тяготить, обременять кого-либо. Сурыныснаң арсындырарға. Обременять просьбой. Затруднять кого-либо. Сидік сурығнаң арсындырарға. Ставить в затруднительное положение сложными вопросами. Переносное угнетать, переносное угнетать, огорчать, удручать. Аар сағыстарнаң арғысты арсындырарға. Угнетать друга невесёлыми мыслями. Арсындыртарға. Арсындырт. Понудительное от арсындырарға. Вынуждать, заставлять кого-либо тяготиться кем-либо, чем-либо, затрудняться в чём-либо, надоедать кому-либо. Арсынҷах, тяготящийся чьим-либо присутствием, какой-либо обязанностью, работой. Артын, наречие. Оттуда, подальше, с некоторого не очень большого расстояния. Артын кӧрерге, смотреть оттуда. Артын аларға, брать то, что лежит подальше. Архы, дальний. Обычно при сопоставлении предметов по степени удалённости, более отдалённый от кого-либо, чего-либо. Архы пулуң, дальний угол. Горница. Архы тағлар, дальние горы. Архы чолҷа, по дальней дороге. Противоположный. Архы сари, противоположная сторона. Та сторона чего-либо. Суғның архы чары, противоположный берег реки. Архы сағыстығ кізі, злоумышленник, недоброжелатель. Архы чир, потусторонний мир. Архы-пееркі, буквально далёкое, близкое, по времени, во времени и пространстве. Архы-пееркізін сағысха кирерге, вспоминать былое. Архы-пееркізін чағын идерге, говорить обстоятельно обо всём, вести беседу. Архылығ-пееркіліг. Общительный, сговорчивый, покладистый, такой, с которым можно договориться. Переносное: непостоянный, колеблющийся, неустойчивый. Архылығ-пееркіліг кізі, непостоянный человек. Аар чӱк. Обуза. Кізее аар чӱк поларға. Быть обузой, быть в тягость кому-либо. Аарчы. Кисловатый, творожистый осадок, остающийся после перегонки вина из айрана. Айран. Ӱгрее аарчы саларға, заправлять суп арчой. Аарчы хурударға, сушить арча, чтобы сделать печере, печере. Аарчы, щавель. Аарчылығ, содержащий арча. Аарчылығ сарығ суғ, сыворотка, содержащая арча. Аарчылығ кӧнек, ведро, где хранится арча. Аарчылығ ӱгре, суп, обычно крупяной, заправленный арчой.